Malawi Today. Tikulandire nomvera breaking news imene yangotipeza kumene nthawi yomwe ino yonena kuti potengera ndi zotsatira za amene chisankho chikuyendera, chipani cha Malawi Congress Party chatumiza magalimoto a mtundu wa Fortuner opitira 11 amene ndithu akuchokera ku State House kupita ku maboma osiyanasiyana, ndipo magalimoto enawo ali pa Mbowe filling station kudikirira apolisi amene akufuna kuyenda nawo. And galimoto imodzi ya Fortuner yanyamuka kale ku Lilongwe moti panopa sinadutse mudedza kulowa mu boma la Nchewu. Timafuna tipemphe msangamsanga apolisi kapena achitetezo ena aliwonse kaya ndi anyamata amene amakonda dziko lawo, azipani zina zonse zotsutsa kuti achinge roadblock mwadzidzidzi ikhale msewu yonse, chifukwa khumbo lawo afuna kupita maboma ngati Nchewu, Mchisi, Dowa, Salima, Kasungu. Ndiye timafuna tipemphe ndithu misewu yonse yopita magalimoto yopita madera amene wawa ichingidwe, chifukwa amene momwe mukhala anthu ena avala zovala ngati za meki koma si ameki, ndi amene akufuna kukabera zisankho, kutenga maboksi amene avotedwa kale kukachosa amene anthu afuna kuwerengera amene anthu avota achilungamo. Choncho tikudziwisa mtundu wa Malawi mosachedwapo nkhani imene yatipeza pampano anthu ena akufuna kwabwino atitsina kuti kuchokera ku area 30 police headquarters, ndipo magalimoto onsewo mukhala apolisi ndi ena amene avala zovala ngati za meki. Chichonga chonena kuti akhale ngati ndi ameki akagwira ntchito zina koma anthuwo si ameki, atumidwa ndi MCP. Amalawi mumvese nkhani imene ichitike immediate with effect pamene uthenga ukukufikani. Mukhazikitse ma roadblock adzidzidzi madera onse amene misewu yonse ya mdziko muno kuchokera pa Lilongwe, msewu wopita ku Salima kukhale roadblock, msewu wopita ku Kasungu kukhale roadblock, msewu wopita kwa Malembo kukhale roadblock, msewu wopita ku Nchinjiso kukhale roadblock, msewu wopita ku Blantyre kukhale roadblock. Roadblock ya Blantyre ikhalire pa Nchewu as far as it is soon and very soon. Zimene zichitike ndithu anthu akonzeka, akudziwa kuti akugwa chisankho chakuluza, afuna kubera. Uthenga watifika chonde Amalawi kufuna kwabwino msangamsanga zimene zichitike. Ngati polisi si kuchita mwansangamsanga, inu anyamata amene mumakonda dziko madera amene tachulawa, tengani zida zanu zokwanira. Mukapeza anyamata amene mukapeza galimoto ya mtundu wa Fortuner ine iliyonse muli apolisiwo musawamenye, mmenye kukhala amene avala ma uniform ameki. Chifukwa information yomwe tikupasidwa kuchokera kwa apolisi omwewo amene sakukondwesedwa ndi ulamuliro umene uliko. Pastor Shumba ndilo zina langa. Alole akane MCP yagwa nayo. Ndiye kufuna igwise ntchito njira zilina zachizonse makamaka mu usiku no. Amati salole chisankhochi chawinidwa. DPP kutsogola kwina kulikonse koma akufuna kudzimbaisa. Choncho mwisese maboma onse amene ndatchulawa, Kasungu, Nchisi, Dowa, Nkhotakota, Salima komanso Nchewu, kukhale achitetezo usiku, ma roadblock akhazikitsidwe ena aliwonsewo. Galimoto ya mtundu wa Fortuner isadutse mmene muli apolisi ndi ena amene avala zovala za meki. Ovala zovala za meki osameki atibuleni, agwireni, muchite nawo. Chisankho chichifaa chikhale chisankho cha mtendere chabata. Mukhale ndi madzulo abwino, tikupatsani zosiyanasiyana zimene zingapatse kuchitika. Tili pano ife mpaka na mamawa mbembembe kupatsirani. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Bye bye.